Hello, aji bi ekta video notun loi na ahibo. Etu ki ase koile Konyak Aoleng festival tu Konyak Heritage te lobole ase. Etu karne sabi video dikhai na jabo dei. Etu 48 AC Wakching ase etu. Oh, Phomching. Phomching area khan ase etu. Moikhan Tobu area la etu. Tihok. Tihok. Tihok ase etu. Etu Mon area la. Etu Mon area ase. 46 AC Mon. Etu ase. 47 AC Aboi. Aboi khan ase. Aboi area. Etu 48 Mokha. 48 Mokha AC ase. Tobu morung ase etu, Tobu area la. Greeting eta dibo, Aoleang Monyu namte. Happy Aoleang! Happy Aoleang! Happy Aoleang! Konyak Monyu, Happy Aoleang! Ado Arunachal bai mo endorse kana hayi me shone tamno. Ado yakcha yi ado chairman. Thank you. Kolan, numan tu hipak phanang, jempai lam dengan numan, hatüo nem onglak jingne, ümong te ong kai sha tüo jai tam ne onglak jingne, nang pheng nang. Tüophei me, Wakching Area Union, Mon, Shekolan, üne G Union, netanlan, numan nyi-o, temeta ngohlak jingne, jai tamnang. Yonge la keppulan, yonge kantingpu phei keppe. Wangte okpu shinne hüke keplak jingne numante hüke jaiye tamnang. Maya pho japu, yongphui sana ngohnang tüophei me, numante lante lamshinglak jingne gate shong me yongpu pangnyuha, lui shingshi. G Union Mon Town, numante sha-a ni-o hipak pha tamnang.